Jani bapa ngelah utang. Nah, amonto bang bapa minargamayang. Indik wak totonan cening né jani bapa lakar nartayang buin déwa. Né munggah di Kidung Tantri. Ané suba bakat tureksain bapa, pelajahin bapa, ané munggah ditu di Kidung Tantriné caritayang bapa jani. I Angsa lawan I Empat. Sing ja lén punyan déwa ané patut satuayang bapa, parindikannyané I Angsa kalawan I Empas to déwa. Di telaga Kumatasari. I Angsa kalawan I Empas, ia nongos ditu di telaga Kemudasariné, katuturan I Angsa ngajak I Empas totonan déwa. Ditu ipun makasih. Ah, jani ada lantas satuayang bapa né, tekén I Déwa sakéto. Mampan di Kemudasari tongosné I Angsa kalawan I Empas ditu ia matimpal, to jani caritayang bapa tekén padéwékan déwané. Lega mamuun ditu. I Empas masaé ngajak I Angsa pamuput. Ijang pesan I Angsa ajak I Empas mupunin kalanguan tamané ento déwa. Rerenggané Sekar Endah. Samalihné nyan déwa di tengah telagané tuh Déwa Ratu. Maendahan ada bunga, ada sekar ditu di tengah telagané. To jani caritayang bapa. Ada barak pelung kuning. Adi bungané ditu maendahan warnané. Ané tlektekang apa di caritané nénénan. Ada warna barak, tur maning ada masih warna kuning nyen. Cenik déwa. Lintang lulung Ih, Déwa Ratu. Kadi asapunika dahat mulang munyin pisan indik kawéntenan sekaré irika ring tengahing telaga. Angsa empat. Mas sawitra. Wah, pulut pisan kamanah ipuné I Angsa kalawan Kempas ditu di telaga Kemuda Sariné, masaing lantas ditu I Angsa ngajak I Empas déwa.